er að ganga frá og... Ég var enga stund. Nei. Nei, klukkan orðin tíu. Ég bara koma sem fyrir og... Na, má ég ekki bara, þú veist, ég var eina sekund og sko, ég Já, bara... Já, veistu, það ekki mitt vandamál. Gerð, bara, ég verð, bara velja mér eitt, bara gerðu það. Þá það. Hvað þessi, gaman að púsla? Já, mér líst mjög þetta. Veistu, það svolítið sem ég á, sem ég bara með inni, en ég búin að ganga frá því. Það sem sagt, já, það eitthvað sem ég held að þið verið svona að þínu sem Við skum bara ná í það. Já. Það kemur bara allt í ljós. Ok. Hvað kostar þetta? Það var að fara á 3 og 5, en við séð 2000. Ok. Takk.